Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraniso programu ija yomwe amayitcha kulinji, yomwe imapangika pa Times 360. Nkhani ya magesitu yavuta. Takhani pompo timvetsere programu iyi. Programu yathu lero tukambirana nkhani yayikulu zede. Bungwe la Eskom lakweza kapena tinene kuti nthambi kandi bungwe kandi boma lakweza mtengo wa magetsi by 16%, 16 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Ndiye inkhani imene yachitika masiku ochepa amene apitawa yalengezedwa. Zone nazo akuti kukweza kumene kuku kunali kofunikira chifukwa agreement yoti magetsi azikwera for the next is it 3 to 5 years inachitidwa kalekale mbuyomu, amayenera kumakweza in phases. So phase yoti akweze for this 16% yafika ndi imene akwezayi. Nkhani imakhala yonena kuti kukweza kumene obviously kubweresa ndalama zina zake zapadera kwa Eskom chifukwa anthu tizigula magetsiwa modula ngati mmene alilimu. Akuti ndalama zimene zowonjezekera zimene zibwere chifukwa cha 16% hike imene iyi zithandizira kuti bungwe la Eskom lithe kukonzanso ndi kupititsa patsogolo kaperekedwe ndi kagwiridwe ka ntchito zawo kuti magetsi azipezeka mowirikiza, komanso service yawo amati service delivery ikhale yapamwamba kwambiri kusiyana ndi mmene zilili mbuyo. Nkhani yake imakhala yoteroyo. Ndiye kuli mafunso owirikizika kochulukira kuti tsopano koma nzoona mmene kulili kudzikoko mungakweze magetsi ndi 16% tsiku la lero pa ground mmene palilimu. Timing yakukweza kumene kuchabwino mbuyo omwe mudagwirizana kuti azikwezedwa motere. Koma tsopano mukwezamu mukuliona kuona kunjaku mmene kulili. Kodi vanthu panopo matumba ndalama mulibe. Akuti buying power has been eroded by obvious things. Economy has gone west. So has gone north. So has gone south. So ndawu inoyo kuti mungakweze magesi kunali kudikira kaye kuti wona kupita kutsogolo, koma ena akunena kuti ayi ndithu izizi zinali zongofunika. Akuti it's a bitter pill, yes, tivomere. Ndi nkhwala owawa kwambiri koma oyenera kumezedwa pakali panopo ngati Eskom ikuyenera kuchita survive going forward. Otherwise we'll suffocate this utility company. Koma nkhani yayikulu kwama awo ndi ma-expert awomanena zimenezo. Koma vanthu akuti gentlemen zinthu zidzavuta andi kukweza kumene kuku kwabwera munthawi yolakwika. Anthu ndalama zawo zomwezo amalandira sizinakwezedwe. Kodi pamene papa kuchita kwake kukhala kotani? So pali mbali ziwiri very very strong views. Koma na mbali ya wanthu ndi I think almost 100% awawidwa nayo nkhani ayilandira. In fact ayambakali tikunena pano tikugula magetsi 16% higher than last week. So issue imene ili pa ground bayana ndi imeneyo. Inuyo ngati munthu komanso ngati wapano pa kulinji mukuti bwanji? So chaka mukamachiyamba yeah, ndi nkumachiyamba motere chimawawa. Chabwino. However, let me say this from the onset. Kuna kuti kumbuyoku tidapangapo program imene Eskom ankafuna kupanga akukweza mtengo wa magesi ndi percentage yayikulu kwambiri mukumbukira. Andi anthu analowererapo mpaka na ku parliament aboma anayesesa mpaka na ndithu tinacheza ndi CEO. Ine nali mmodzi oti ndinapita office ya headquarters ya Eskom kukakumana ndi CEO ndikuyankhula naye ndikutionesa ma accounts kuti tikupanga losi chifukwa cha mmene tikupangira business as usual. Tukanika kuti kweze chifukwa chonena kuti iya izimalowa ndale iya anthu ati savota motere. Koma business at the end of the day mmayenera kuti mpange phindu ngati upanga phindu ndiye palibe chifukwa tizipangira business. Koma kumbali ina tizimvesa kuti ndi company ya boma. Cholinga chokhazikitsa company sichofuna upanga ndalama koma chofuna kunena kuti achite offer a service to the people of Malawi. Anthu akhale ni magesi ndi magesi amenewo pazikhala production kapena chitukuko chizichitika chitukukocho chizibweresa misonkho chuma kumapita pasogolo. So
nkhani imene yakhala ikumavuta ndithu kunena kuti kodi chofunikira ndichite tizingopereka magesiwa ngati AIP kapena tivomere kuti magesiwa kuti atheke pamafunikanso kuti ngati kampani pakhale cholowa kuti azitha kutenga ndalama ina nthawi imeneyo abwana CEO a Eskom akankwamba anandionesa ndithu galimoto yanga mwayiona galimoto iyi ine ndakhala CEO koma sindinagulide galimoto yanyuwa ndigwisa ntchito chigalimoto chakale chimene nzanga anapanga nacho ngozi zinangochikonzakonza because panopo mukaona mabuku ndikuti segulira makompyuta wonani ndalama kulibe zoti ngamasewerese kulibe silingapange zimenezi now ndikuwamvesa on one side but at the end of the day nkhani ndionena kuti kodi mukaona nkhani ya chuma pamalawi pano tikumapanga masubsidy osiyana-siyana. Would it not be possible maybe to consider subsidizing kumagesi with the aim yonena kuti production ichitike mwamphamvu komanso tikamakamba nkhani ya masubsidy why should you subsidize a big company imene kupanga ma-billions sinachula makampani amene kupanga ma-billions amene ali subsidize why simungathe kupanga subsidy on a different level muthawaika anthu ma categories an individual muthakunsisira makampanies iwo athoka ndi higher tariffs it would make more sense chifukwa even ngakhetu kudanda kuti economy yathu ikuvutika alipo anthu ena amene akupanga ma bonus amene akupanga ma surplus yes exactly so much so amene munchita compare ndi Malawi amene akulephera kuti agule thumba la chimanga ndikukwezeranso magesi amene akuthandiza kuti akametere anthu pa baba shop so for me izizi nzofunika a sober analysis case by case kuti tione kwa kungonena kuti ali nose a blanket raise 15% ndukuzana anthu adandaula china chimene mafuna mwina kungonena nchonena kuti tiye tivomereze kuti zikoli laola you mean economically or what this country is rotten at different levels all right economically, morally, structurally, politically, zinthu zambiri muno country ziko lino inakhala computer madera oseo aola yes inakhala computer PK tinakana kuti ifunika reset button Malawi ndio ifunika reset so mavuta amene akuchitika ku Eskom kuti mwasatire muona kuti kumbuyoko ena anasakaza Eskom yo for Eskom to be where it is now ena ankasewera njomba they took advantage they were stealing through Eskom and Eskom has become what it is paralyzed because of mismanagement yes so are we surprised are we surprised kuti panopo tukumana ndi zimenezi we should not be surprised isn't so satira za mbeu zoipa zimene tinazala but having said that ndiye mbeu zoipa zotsatira za mbeu zoipa ndi zimene akuti pweteka nazo ifeno anthu yes wina amene akuti akolole andokolola yake ndifa Malawi antwamba exactly we must do this so kumbali ine ya Eskom ndikwamvesa chifukwa makina ena aso amene amafuna amachokera kunja panopo kwachagwa mphamvu it means kunena kuti muchite mugule mupange import zida zosiyana-siyana zokwirira ntchito za kunjako you using dollars it means kunena kuti kunoko ndikuti ngati mukugula zimene zosopa mtengo wa dollars kunoko you cannot trade at the same 1750 ndizovuta so pano makamaka muli mbali iti sindikulondolani yayi ine ndikuwuzani kuti mbali yanga ndiyonena kuti ndikuwamvesa a Eskom kukwezako koma application yakeyo sindikwirizana nayo yes kuti ndikuwamvesa kunena kuti in terms of business kukwezako ayenera kuti it should make business sense koma in the service delivery imene apita kwa Malawi alipa Malawi yena amene aphinjidwa kwambiri why can't you craft a means yonena kuti munthu amene ovutikisa kwambiri kuntandire mwina 5% musakwezera chimodzi ndi company imene kupanga 100 billion profits no it doesn't make any sense ndakumvani program yake ndi imene iyi yakulinji pano pa Wireless ya Times ndi nkhani yovuta ko basi 16% hike across the board as far as we know kuchokera ku Eskom magetsi kuyambira dzana ali panopo zikukwapula kwa basi kuti munthu ukagule magetsi omwewo amene umagula sabata yatha sabata inoyo kuti ugula kotheka kapena feeding quota ya magetsi ake ukaukawo koma nzoona mmene zili panopo kodi nzoona mmene kodi ndi kuchita kwake no munthu achita bwanji sabata yatha munthu kupita ku sitolo wakagula katundu lero kupita ku sitolo katundu wake mweyo wakwera 100% ndi magetsi omwe kodi mmaletsa magetsiwa boma lili ndi gawo
program yake ndi imene yoyo. Program imene iti nawo a John Kapito, Consumer Association of Malawi, amene yuyu ndi mkulu wa bungwe limene timayenera kukhala ndi aku Eskom bayana. Komano mmene wafotokozeramo ine ndikhoza kunena kuti ndikumvetsetsa kuti sanakwanise kuzakhala nafe program kwamba anavomera timayenera kukhala ndi representation at very high level. Komano I think ataluma na makutu anazayiona kuti landmine ani wina wake ikhoza kumphulikira m'maso ndiye bwanji mwasi anthu akambirane kumeneko ife tikhala ku fence kuno tikhala tikumamvetsera. Is it not ironical PK though kuti Malawi konkuno analipo ena anabwera amera kupempha tiyeni tikwezeko mafuta chifukwa tupanga trade at a loss tinakhala ndi Akapito program muno Akapito wake ndi omwewa. In fact many maida mafuna kuti ndafusa kuti kuda Akapito mumanena zoti mafuta akwere ya magetsi imwe irandira bwanji timva kuchokera kwa iwowa pakali pano. So tili nawo John Kapito kuchokera kukamba komanso tili ndi Marvin Banda komanso ndi Greenson Nyirenda amenewa onse awiriwa ndakatswiri pankhani za chuma. Ndiye nthawi imathamanga mochulukira ndikukhulupirira kuti Akapito mulipo pa line mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya ino. Ayi ine moyo. A Greenson Nyirenda katswiri pankhani za chuma kayendesedwe kake economist mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka ina PK. Moyo wabwino. Marvin Banda inunso ndi zokhazo kayendesedwe kachuma mukuti mwadzuka bwanji? Fita zuka bwino Kapito kumene mwadzuka bwanji PK ndi bwana Mayani. Ayi kuno ku Blantyre yakukhanga akulilongolero ndinu nokha ena tonsefe tili muno mu Blantyre. Ndakulandirani tiyambe ndinuyo Akapito ndanena kale kuti amene amayenera kuitsekula nkhani anali aine ake a Eskom komano bazifukwa ena akuti akuzimvetsa ena akuti yayi ndizosamveka dakabwera sitili nawo program uyi. Kodi Akapito mwayilandira bwanji nkhani 16% hike magetsi athu pa Malawi pano? Chiyambirira ndine kuti ndakunda ndi mmene wayankhulira wayana po makamaka popereka chithunzithunzi chimene kuchokera kuti chabwino chifukwa chimene tikulira pakali panopa kuti anafotokoza kuti mmene anthu amvetse bwinobwino pamene zinachokera kuti zikuchokera pa base tariff imene amayipanga every 4 years. Anavomerezedwa ndi amera makomanso mogwirizana ndi Malawi azikweza magetsi awo matranches koma kuti kukweza kwa magetsi awowo chifukwa kuchokera pa base tariff imene chifukwa isiyongoti yomwe yekati amene amakwezera magetsi nthawi zinayi ndi yapadera. Imakhala ndi ndondomeko yakuti amakhala ndi chigwirizano ndi ife anthu ogwiritsa magetsi kuti pa 4 years imeneyo pachaka ndi chaka chimene azipangacho asanakweze aziwunikiridwa papakhala kugwirizana kani yophunzana ndi key performance indicators. So key performance indicators amenewo amawunikira njira area ina iliyonse kuti kodi pachaka chino chimene mwapanga iniyo ndi chani kuti tikupaseni ndalama ngati imeneyi. Si ndalama yoti amangolandira iwo percentage imeneyi ngati trophy kapena ngati kuti kapena chipepeso iyayi ndi percentage imene amalandira pachoti pachaka chimenecho akwanirisa zofunika zimene iwo adagwirizana ndi Malawi. Pali zimene iwe zinasayinidwa mpangano limene lili wani inalichonena kunena kuti kuti mchaka chimenechi kumpanga pa ma connections angati anyuwani ndiye zimalembedwa mmene mujama. Kuti mchaka chimenechi call center yanu ubwino wake yotumikira Malawi ndi ma conference muganiza kuti mupanga angati papakhala zinthu zimene zimayikidwamo musatira kuti ayo Eskom akufuna ndalama akimapakanso reapply kuti angene ndalama ija ali pali anthu amene amawunikira kuna kuti iyi sisidingakupaseni pacholo simunagwire bwino ntchito ayi. Ndiye ndingolena mofulumira kunena kuti mmene agwirira Eskom pachoyambirira yani 2023 2024 analandira percentage imene anakwezera mafuta. Iforokozeso unena kuti ukweza kwa base tariff kumasiyana ndi kukweza zinthu mmene amanena wayana zoti kapena kwa chayagwa imene amati automatic tariff increase. Atafu imene ibakwera
pantau osakhanso kugwirizana nepesitari pia Okay. so siukuza naye Okay. akatha kuti mitengo yakwacha yagwa ndinazachitika iwo ndito mafuta magesi taona akukwera taona akukwera magesi posigwirizana Mosagambirana, yes. All right, okay. ndiyeno chimene chimafunika ndi chakuti amera ndi amene mwina akanabwera apapa pakuti amera awawa chaka ndi chaka apapanga apply akamanga apply amera anaenda kuwaforokozera amalawi kuti awa tikuwapasa mwayi woti akweze 60% ija tinasungira ija pakuti akwanisa zimene tinagwirizana muchaka chimenechi koma tibwerere kumbuyo tosefe tikuziwa kuti mchaka chimene chichi Eskom sanagwire bwino ntchito Eskom sanapange zimene anthu amayembekezera amalawiwo zimene amaiti Eskom anapanga promise muchikalata chawo chimene chichi chimene muli muchokera 16% kwapezeka kunena kuti ma connections kulibe mwakhala mukumva anthu akudandaula amalawi kwambiri kuti even kuti ayikire mapolo nzovuta kuti ayankhidwe kuti apange call center ya Eskom yo call center yo kulibe taona amera amene akwalembera kalata kwaforokozera kuti system kujeni kwawoko zinthu sizikuyenda ndikusonyeza kunena kuti amera akanaforokozera Malawi makamaka saiwo ndiri pari pakati pa ifeyo anthu amene timagula magesi ndi anthu amene amapaga magesi ndi amera ndi amene akanatusa chikalata ndikuti fowuza kuna kuti Eskom tikuwapasa ndalama ifeyo wa percent jija tinasunga ija pachifukwa chakuti apanga zinthu zabwino 1 2 3 4 ndikuziyala pa zinthu zija mukumbukira kuti zinali pa radio zinayikira mu newspaper zimene Eskom azipanga lero awapasidwa ndalama percentage imene iyi popanda munthu weni onena kuona kuti akupasidwa chifukwa chani akugwiradi ntchito imene anena kuti apange mmene wina forowozera wina aliyese panalibe chinthu choyenera Eskom kuti chaka chinochi kuti apasidwe base tariff increase imene iyi pachoti zinthu zawo zimene akupanga zonse alephera matagesi amene analibe kuti apange mchaka chimene chapitachi ndi matageti amene wasongopasidwa ayi pachoti atero ayi amera akanali ivire kuika newspaper kuika pa radio olero amera akanabwera apapa pati ngoni mnangwina ndi Eskom yo ndi amene afuna tiwalandire koma Eskom yo sine kuti ikulephera kugwira ntchito ikulephera kupanga zimene anagwirizana ndi amalawi ndi chani tikufuna kuti tipase ndalama pamene iwo akulephera izi ndi zimene anaforokoza kuti tidzapanga zakuti lero akuzilephera ndalama amalawi anapasa chaka choyambacho ndalama angozitenga chimene akupangira sitikuziwa mpaka na madera ina ma blackout alikati sakusiya zimene zozo zimene zili muchikalata nanga nchifukwa chani lero akubwera patsogolo nomene kuti ufuna ndalama osaforokozera amalawi kuti tikwapasa ndalama anthu wachifukwa choti afuna apanga bwino akwapasira percentage imene chifukwa choti apanga bwino kapena ayi izozo oforokoza akanakhala amera apangeza chifukwa choti mmene mwaforokozera magesiwa akapita mumakampani pamakhala zinthu zosiyana-siyana mmanyumba uko amamakhala zinthu zosiyana-siyana ku Malawi anthu ambiri kufuna magesi koma mpaka na pano anthu akulephera kuti akhale ndi magesi chifukwa chakulephera ntchito kumene Eskom wakupanga nanga chifukwa chati choti tapasirenso ndalama so document imene yoyo imene tinasayina ifeyo amalawi ndi ya Eskom amera akanabwera pati forokozere ngati lipari kuti ajatu analephera pa munthu akalephera sumampasanso china chilichonse chigwayi so pano akapito inu mukuwaona amera akubwera pano kumazafotokoza chimene aperekera ndalama pamene zikuita kuonekeratu clear 100% mmene mukuyankhuliramo kuti based on the service charter sizinatheke ndiye kubweza kuchita justify in what way no ine sindikudena kunena kuti amera ngati angabwere ngasangabwere kwacho iwo wali ndi udindo ngati regulator mukumbuka kuti ma hearings amene achawa amene amapangisa anali amera ndiyenso pakale panoso ali ndi udindo obwera pa public ndikufotokoza kuna kuchaka chinochi KPI ina iliyonse imene taitayiyang'ana ifeyo kaona kuti Eskom alephera kapena apambana ndi ifeyo amalawi aino ake ndi amene tigambauze kunena kuti izi zosayenera kuti munthu apasidwepo china chilichonse pachoti alephera koma salene kuti lamulo limakakamiza amera kubwera patsogolo amera
lamuloli Okay, limakakamiza akapito ndakumvani zimene mukunena zomveka bwino kwambiri. My last question tisanapite kwa ma economist wa ndionena kuti inuyo ngati ma consumer as part signatories to the service agreement, from your side mukuona kuti this is not justified. Then what next? It's happened as we speak now. 17% is in effect, 16% is in effect. From the consumer point of view, my KPI sana chitudu achieve. So what next? No, that's a different question. Not for this debate. I think this debate was talking about now. What next? It is now an issue to do with Mera to come forward. Yes. We will want to also request Mera to explain clearly to the public. Yes. And I think as the Kama want to write them why there has been this increase. Yeah, 16. Yeah. When we know and when you know, you know, so Brandon Birakala Amerao, put out a pair and the president is at general. Wale mbira amera kuna komuna akule pera kukira nchiro yao. Zimene zote kuilizana ndi draba zimene zimapasa ife. Zimapasa kali draba zote kwa kumangule pera kupaka nchiro. De amera ndi ali ndi ndo kaka mizigo ndi malamulo. Ambene ayo ali nawo. Ochokera bwene cha kuna kuti abwere afotokoze kwa Malawi. Ngatiso mmene anapangira public hearing. Zimene zijazo. Okay, ndakumvani bayana nkhani yochoka muna musana pitilise pa message imene yabwera apa kuti mwakauli achunga naonga chomene bwana pakwiza na mutu andathokoza kwambiri ifa chobwera ndi mutu umenewu koma kupitiliza kunena kuti kuti kukweza kwa magesi kwa Eskom ndikowawa kwambiri chifukwa anthu ofe sitikuthandizidwa. Ndina Mr. Mhango kumzuzu nalipira ku connection 2021 koma mpaka pano sanalumikize kuchokera 2021 ndiponso ndilibe magesi kunyumba kwanga kuyambira lachinayi. Ndinaimbira ku Fort anandipasa reference number koma mpaka panopo ndikulemba text ndilibe magesi kuyambira siku lililonse akuti kuimbira siku lililonse akuti akubwera koma mpaka pano sanabwere. Awanda ofesi ya kumzuzu kuno nde ayi atipweteka. Okay, akapita mukuzimva zimene zimene ndikufotokozazo kunena kuti Eskom patalibe chifukwa choti apasire ndalama ngati imene ichaka chino pakuti alepera zimene anagwirizana ndi Malawi. Okay, wina aliyese kutafusa Malawi sasikuda kudandaula kufa choti kapena ntabwino zakwera koma akanakhala kuti Eskom akugwiranso ntchito pa nini ndalama zimene timapasa bwenzi wina kunena kuti mwina azinthu zasintha magesi akwera taona kuti mwina kuchokera pa 200 megawatt kapena anapaga promise right afika pa 300 zikusintha anthu mwina bweza kunena kuti mwina akanangoganizirako pang'ono Fatima Council ndije timanena kuti safety tariff imene mapita kwa anthu ovundikirapo imene akanayika mmene mumu pachoti nthawi ino ndiyovuta nthawi zonse tibakhala ndi ija timanena kuti lifeline tariff imene mathandiza anthu amene ali ovutika pansi apo. Okay, kolera ungona kuti across the board so that across the board mna kuti munthu amene ali ordinary person achimunzi wozindika mpani so unazimene. All right, okay, akapito ndakumvani hold on pang'ono nkhani ndi imene yoyo amene mukungoti joina kumene kuti palifunso pano kuti 16% hike imeneyi is it justified pamene pauchokera funso limenelo ndiponena kuti mgwirizano kuti magesi wazikwera ndi in phases unachitika mbuyomu. Phase yoyamba anachita kale, iyi ndi yotsatira. Chimodzi chifukwa chachikulu chimene anapatsidwira kuthekera koma kweza magesi amene wachinali chakuti azitha kuchita improve service delivery. Pali ma KPI zinthu zingapo zimene ma target eni ya mampillars amene amayenera kumachita chifukwa chokuti akukweza magetsiwo. Zimene zozo zikuoneka ngati sizikutheka ndizi zimene akunena message imene talandira apa akuti magetsiwo adakathimabe. Of course we agree magetsi anachita improve chidzukeni kapichira koma akuthimathimabe ma connection akukanika awa atumiza message wa ndi ya 2021 this is 2025. That's just impossible. You can't wait for 5 years kuti uchitire connect magetsi. For what reason? So zinthu zina ndi zimene zimayenera kuchita justify kukweza kwa magetsi. So according to akapito agreement imene iyi inali ndi ndondomeko zimene zimayenera kutsatidwa kuti zikafikiridwa apa muzakweza apa. Zofikiridwazo sizinafikiridwe from the consumer point of view. So why has the increase been awarded? Greenson Nyirenda, ngani imene ili pa ground ndokhulupirira muli pa line.
ndili pa line. Kani ito ili background ndi imene iyi. From one side, I think from the economics point of view, Eskom singachite survive without these increases. Chifukwa cha zambirimbiri zina za izo zimene anachita allude to Wayana. On the other side, kuchokera kwa consumer, zikuoneka kuti kukwezako sikunali kwa automatic kongoti basi chikafika nthawi yakuti mukweza pakuyenera kukwaniritsidwa zakuti kuti muzakweza bwakuti zakutizo zikuoneka ngati zikuchitidwabe struggle chifukwa Eskom as an institution pali mavuto ambirimbiri amene sakukwaniritsa kuchita in terms of service koma increase ndi imeneyi yabwera 16%. Your take? Itakuti tivomereze ndikuti mene zikuendera over time cost of production has kumakwera. Lakini katengera Eskom I don't think kuti they are spared kuti mitengo yawo sikukwera. You know kuti electricity is a capital intensive process. Kuti maona ma transform majanja all those things. Yeah. So they are spared in terms of kwera za right. So to some extent the cost of production now yogwira ntchito bekwena kukwera. And sudi tingangozisiya kuti izikwera yo ma adjustments because ma adjustments amenewo ndi amene mwina mathandizo sodi osazipaka generate ndrabo osati pite mdzapa ngatero awo. So to that extent mwina siti kuzowa kuti cost of production of a unit ndi banji mwina tinakhala zwa zina kapaka sala analysis to say this is how much you are producing the unit. I think this is how much you should be charging. Mwina for we don't have that actual information. But what we know cost of production kwena be kuti inakwera be to some extent. Koma there was this point now they want to improve service delivery. Mwina ndikamene tisawima apo kuti kama service delivery yo what kind of improvement is there. Mwina ndine kubwera songa ma concerns akapito kuti mwina matero kuma service delivery sitimeona kupanga improve expansion yanu sitimayona etc. Mwina nsajisa kumajoko kumeneko koma when it comes to cost of production tivomereze kuti akwena be kumakumana be ndi ma cost of kutani akukwera. So tikatengera mbali ya kuzima tifonapo zinthu zingapo it's a public company. Public company, also social need in terms of measures, maybe just profit maximization. Right. Yeah. Nobody in my issues and gaba made to Maunikira, Timatagona got in Kanye involvement to men want to go clean energy. Yeah. Want to go clean energy? The other side of the we now have problems maybe to achieve that. We are looking at industrialization to monitoring as economy. Industrialization here too. If we come against somewhere, other causes of even production in the book. So then we not be the only person who balance in terms of company performance making profit here or evaluations out. I mean we are debatable. Ngati many abwera point yokuti they are not improving by the way. They are not expanding maybe by the way. Yeah. But the honest is as a government in a policy, how crucial are they in our economy in addressing issues that are manufacturing, environmental issues, clean energy. Making those decisions. Great. Akubalance kwambiri is trying to be on the fence ifana kugamba from a professional point of view as an economist. Yes. And the argument yao ikumveka kwambiri abanda mukuti bwanji. Okay, ndio tingogamba zochepa before nkhani imene iyi ipenzo iyi ndi best tariff komanso ikukuza nabe ndi ya automatic. Mukumbukira pa December 1st kunatuluka chilepo chokweza automatic tariff manager inkafuna ikangileka inali after the devaluation. Yo anapempha kuti ikwele ndi 40.92%. Mano kunatuluka executive order yoti kale joint. Now ikuta devaluation ya 44%. Eskom inapanga exchange loss pangongole zawo yofika 83.4 billion kwacha. Which means kuti ena ngongole zimene zizi zinthu zoti you can just forgo, you have to pay back. Which means until akutenga capital ndikumabwezera ngongole. And it's going to have an adverse effect for service delivery yawo. Even as zonde balibe mene angakane yenera kufuna kuti. And also best tariff imene anthu anagwirizana ndiketana kambira capital muja. Kuti in 4 years akweza by 50.8%. In phases. So matranches. So
kakwezedwe kake koyambirira kuja atakweza mu September ndi 18%, magetsi anachoka pa 104 kwacha 46 tambala the kilowatt hour kukafika pa 123.26 kilowatt hour kwacha the kilowatt hour. Okay. Now itapanga devaluation imene takambirana anthuwa capacity yawo yaoneka kuti ikupangidwa erode. Now anazakambaso abwana akukasulekiwa kuti zikakhala choncho zinthuzo akapanda kukweza ndekuti iwowo azifunika bailout kuchoka kwa boma. Iliso gongoleja ngati sikulimbiridwa kumakhala sima penalties nina makhala pangongolezo kuti zingopita nawo kuelera. Now mwina tingathe kunena kuti method imene yakuisidwa ntchito ingathe kukhala yovuta panopa kumchoteka komabe ili ngati compensation measure yoti Eskomwo athe kupeza capital. Now iwowo kukwezedwa kwa magesa wawa sizikutanthauza kuti mavuto awo angopita ndikutha pakamodzi chifukwa ndekuti ndalamazo amatolera pakamwezi napitirira. Now ifeyo tiziyang'ana chinthu ichi kuti what is the effect on the economy. Chiletso mene chinachitikidwa nthawi imeneyo ya December iji chinapita kwa ma domestic users okha chifukwa Hello. Line yanu ikuvuta atu abanda atu. I think let's look at that line. Koma chimene ndikuchiona papa oyana komaso I think Agapito. I don't know, Agapito, are you online? Okay, maline avuta. Let's get them back. Oyana chimene ndikutola kuchokera especially kuchokera kwa ma economist awawa ndichionena kuti I think ziko linolo tili ndi vuto la information dissemination communication. Mmene akuyankhulira ma economist awiri onsewa, this is zimene wina wake wakumera kapena ku Eskom amayenera kubwera and strive to explain. In fact ineyo my next point nimafuna ndikambe zimenezozo ndepoti mwayamba kale. Vuto la Malawi muno ndonena kuti kumakhala ma decision ambiri amene amachitika kuchipinda ndipo ana ifeyo a Malawi timangomva zotaita without my details azimene tikafuna kuti tifunse kapena tikachita comment mosadziwa amalandifana ovuta ngumati khoma upita uzikakhenda gogo wako kumuzi. So for me I feel like kunena kuti this is a problem and it's even cultural. Kunena kuti bring out the facts. Where is an infundozo? Mene akuyalira yes, yalani tini mafuta akuta kuti mmene anachitira amera ine ndikupeleka sanzo ya mafuta za mafuta tinakhala pompano anafotokoza zonse anthu nkumachita kuimba mafoni kumanya kuti kuli bwino akweze mafuta azipezeka makumbukira. Yes, very it was because of information. So izizo mwapangira ku selling kumangoona ngati kukhala public sympathy. Simungalandire sympathy pankhani yonena anthu sakuimvesesa komanso pankhani yonena kuti anthu mufuna kuti muzetenga ndrama zawo zambiri. It doesn't work like that. Ways so for me you see kunena kuti vuto lake malowa ndale zinthuzi. I mean mukaonea baba kuti itanana kuti tikhale tikambirane ena ake sakufuna kubwera poyera nkhani yetu ndiya kuti pansi pa ma decision awawa pakubisana ndale. That's our and ndale zake tizifotokoze muno bwino kunena kuti mbali ya Eskom iwo they are insisting za kukwezaku chifukwa akuona kunena kuti ifetu sitikupindula. It makes economic sense. Yes. Already these guys are komwe alipo ena amene akuona kunena kuti mu chinthuchi cha Eskom mucho even kukweza kunena kuti Eskom ipange ndalama alipo se ena amene they would want to benefit mwinaso even akapeza ndalama zambiri Eskom sizipitaso towards service delivery sizipitaso kugula mapolo amagesi pamene mwabaya penipeni no pamene fee ina imene amakhala nayo consumer kapena Malawi ndi imeneyo kuti much as ma economist akhuza kubwera pano ndi zichewa zawo zosiyana ma economic terms and everything and justify 100% the fact yoti akweze ndikumanena zifukwa zake. At the end of the day the big problem is mukakweza ndikupanga ndramazo there is no guarantee
kapena proof based on history kuti ndalama zozipitadi ku service delivery. Opanga supply andalewo afuna azipange supply aenda azibale awo ani makampani awo and stuff zimene zimachitika olo ndikumbukira even in my conversation ndi mkulu wa Eskom ananena ndithu kunena kuti kunoko umafuna ukhale olimba chifukwa alipo anthu ambiri amene amafuna kubwera to take advantage of this institution. Kumbuyoku analipo mayena amene ankaendesa chinthuchi anapangariza anachosedwa koma we know the circumstances ankakana kutenga ma bribes ankakana ma politicians kubwera kuti azayendesepo njira zawo za njomba. Ndikomweko Eskom tukudziwa yankhula choncho sikomweko kumene azasintha chaka chathachi kuchosa ma prepaid meters. Ine am one of the victims kuti chosera ma prepaid meters kuti ikira ma postpaid kupezeka kuti ma prepaid meters jaja zinali zinthu zoti zopanda ntchito zimene kakagulidwe kake kanali kota zinangobweretsedwa kuzaunjikidwa kuti supply zifukwa za ma supply yake amene sono mukweze by 16%. Ngati kuli vuto la management, ngati kulibe accountability system, it means kuti ndrama zimene mukupangazo zikhaso wasted in the process. Already first tranche imene anakwezayo kapenanso pena pake pamene tikuyenera kuunika bayana ndiponena kuti zomanena kuti kukweza kukuthandizira service delivery. I think pamene popo pali vuto because from the first tranche increase sikuoneka pamene yachita improve service delivery. Yeah, ideally simayenera kutero. Kunena kukhala ndi ganizo yonena kuti mawa ndilima ndikukalima zinthu ziwiri zosiyana. So ganizo linali labwino kunena kuti tekakweza poyamba pene 18% mana forokozera panda kuti mukakweza ndi 18% ndramazo ndi kuti revenue ikwera ndi motere chifukwa chakwera. Let me check ngati tili now. Hold that thought. Okay. Yeah, akapito muli pa line yet? Andilipo nditi. Okay, abanda andabwelera okay, mafuna ningoyankha zovike zawuji zawayankhala wayana. Okay, go ahead. Okay, ndimakafotokoza kuti imene joita chitika mu September. Yes. Inapezeka kuti mu November kwacha inako. Yes. So ngati munali ndi chiyembekezero kuti zinthu zingathe kusintha tikuwekera kumbuyo tizikanasintha chifukwa kwacha inagwa kwambiri pa November. Now to echo your sentiment, kukweza chinthu ti solution ya management. Chifukwa chokuti tikamayang'ana chifukwa chake. What do you mean? Abanda atatanthozerani paye mukuti si solution ya management. Si solution if management is not right. Is that what you mean? Aka chifukwa chokuti ngati kayendesedwe ka chinthuko pa service delivery pamakhala zinthu zambiri mbiri zosiyana pali to capacitate the operations ndi palino anthu amene akupanga deliver ma operations. So ngati inuyo olomuta panga capacitate ma operations koma ngati anthu amene akupanga manage delivery ya service tizikuyenda kumeneko chiyembekezero choti amalawi angatokhala nacho kuti chinthu zingathe kusintha tizingatheke zino tizingatheke. So pali zifukwa zambiri mbiri mene zapangisa kuti pofika lero anthu akhale akudandaulabe akudandaula chifukwa kwambiri pani ndi management ya institution. Ndi vuto chifukwa kukumvesesani abanda then kunena kwa zona tisayembekezere kusintha kwa chinthu china chilichonse chifukwa cha hike ya 16%. It will not translate based on what you are saying. It will not translate to service delivery improvement. Chifukwa chokuti izizi sizongoyankhula pakamwa zizokuti muyenera kuyang'ana kaye mbuyo kuti kakwezede kaja kanasinthaji kwa amalawi. Ngati anthu akudandaula kuyambira 2021 kusafika panopa and I'm sure kuti inuyo mukanapanga mene mapangira nthawi zonse ndi kuyendetsa makina mu madera onse amalawi panopa mukanava mavuto ambiri ndi chinthu chimenechi. Ndipo ngatinso anthu mene amakweza amapereka chilolezo kuti akwezewo anakambaso kuti iyayi chinthu chisichikuyendesedwa bwino. Imene anakamba kapito waje kuti it's a paradox, it's a contradiction in itself. Chifukwa chokuti iniyo ngati mwamunena kuti anthuwa sakupanga bwino mukuwapanga reward bwanji koma nkunena zakambapo jakuti mwina ili ngati compensation chifukwa chokuti kwina kuja anakanizidwa kukweza pamulingo mene ankafunira iwoyo kuti upange match ma currency alignment mene anachitika chaka china chija muno pempano. So zinthu izizi zikanakhala bwino mene anakambira kapito kuti
akanabwera poyera panopa maregulators ndi kufotokozerani zifukwa zonzeka bwinobwino kuti olo apapa haiki imene iyi chiyembekezo cha Malawi chikhale chani ndipo mukangowakwezera Malawi aziyembekeza kuti zinthu ziyenda bwino popita mutsogolo mwakaona zinthu sizikuyenda bwino ndekuti azifunsa kuti zinthu zinachitika chonchi chifukwa chani chimene anthu amapitano na chifukwa mukayika Amalawi pamteni iwo samaganiza kuti sitipange zathu zija kumakhala mailigo tapping zija kumakhala anthu gwira ukaba matransport masabata achindati mzake olonso anthu mene akupanga diva service iwo oti apa ground iwo chifukwa kuti iwo samakhala sikuti ndi Amalawi omwewo chifukwa mukakweza sikuti mukukwezera anthu ena mukapanga exam iwo samakhala so frustrated mu delivery service delivery yawo and zinthu zonse zimangokhala muzipirikiti dziko osamayenda. Abanda ndakumvani akapito kutengera mene akufotokozera Abanda ande pali mavuto chinthu chili upside down it pamene pa way forward is there pali light any light at the end of the tunnel because many afotokozera aujeni Abanda we have problems here and the regulator themselves zikuoneka ngati ability to be able to ability yobwera poyera ndi kuchichita set chinthu ndikutiuza Malawi mene zilili justify the things and give us my expectations ake sakutatu. At the end of the day, we are complaining. This is a mess. Sure. Ni forokoze unena kuti mena forokozera Abanda apa forokoza mujamonena kunena kuti palibe tikati tingakhale malo ena pamene tikuona kuti anthu ankofunikira kuti akweze kuti apitirire kuti pasa zinthu zabwino ife nkumangoleza ngati kapenanso ni ndale ayi aforokoza mfundo zonena kuti chinthu chiso chiyende nchofunika kuti chisikhala ndi oriro wambiri undema covid iwo yes koma nkhani imene ndikuforokoza apapanso anzanga aforokoza wayana ndi anzanga kuti chimene chinayenera kuchitika makamaka pali zinthu ziwiri tariff ndi automatic automatic tariff increase pakachitika zinthu ngati ma devaluation ngati chani zimene zijazo ni ngozi zimene zimapangidwa treat ndi ASAF mene iyi tariff ndi yang'ana kwambiri ngati capex kuti mmene afuna kuti agule equipment ya nyuwani komanso afuna afikire anthu ambiri afuna aonese kuda kuti kumalayi kulota magesi notuluka zimene jaimatapita kumbali ya capex ndiyeno chimene anthu ile ndikunena ndichakuti iya capex yokhayi amayibweresa kwa Malawi onse kudayikepo maganizo awo ndiye imene ya 16% iyi ndi imene Amalawi adayikapo maganizo awo kunena kuti tikufuna kuti iniyo chabwino tikupasani 58% koma tizigawo zaka 4 inuyo tikufuna muzikapanga izizi ndiye tidagwirizana tikusayinirana ndi Amera ngati rifari Amera alibakosa chida kuti ISCOM akulephera kugwira ntchito yawo inde atapasa ma KPI lero mama wakwacha tikuzidwa kuti Amera avomerezanso kuti apasidwe 16% pamene pali vuto likubwera chifukwa chakuti sikuti tikwakanizayi koma Amera akanabwera kuti ISCOM mchaka chimene chatachi alephera akonza izi ndiye tikaziona tikupapanga balance data vomereza ifeyo kuti mwina imene inasala ija yachaka chino yapasa koma nkhani imene munaforokoza ndani wayana ndi PK munaforokoza nkhani yokuzana ndi Tale ngati pa nthawi imene forokoza kunena kuti nthawi imene ijayo chifukwa chongolesa automatic tariff increase imene ijayo zinapangisa kuti ISCOM akhale ndi mavuto chifukwa palibe wina tikanamuyembekezera kunena kuti wachayagwa mmene inagwera mucha tiyembekezere kuti ISCOM apanga zina zili zonse kulesa kuja sikuna njokere mwezi kwa kumanagement ayi kwatokeranso kwina koma chimene pakamakhalanso kuti pali mfungwe olowa mmafiga anthu amene afuna kuti ayendese zinthu zawo zimakhala zovutapo ine ndikunena kuti apapa Amera akanakhala kuti akwera pa radio olomwina public again apite pa public ngati pena anachitira muja kuti pakale pano ISCOM tikwapasa ndalama fachitaona kuti akonza izi koma alephera izi ngati 10%. China chimene ndikanakondwa ineyo
nchakuti mmene momwe akanayika mu lifeline tariff. Okay. Lifeline tariff ikanathandiza anthu amene tili ovutikafe kuti tigule ku mafuta mangesi mtariff ya lower usangoti across the board. Lifeline tariff imakhala paliponsepo ndi apapa pamene alephera pamene tifuna kuti akonze ndi pa lifeline tariff imene ingapange kuti anthu amene ali ovutikirapo azigula magesiwa pa mtengo otsika. Ndakumvani Agapito. Let's wrap up. Anyirenda, we have a situation here. Kupita kusogolo we forward yake khale yotani kuti tiende pa page imodzi kuti olipira katunduyo ndi olipidwayo tikhale kuti tikuyenda limodzi. Anyirenda. Anyirenda not online. Abanda, I think you're online. Yes, Abanda muitseka bwanji ndikunena kuti pakufunika alignment kuti consumer ndi supplier tonse tiyendere limodzi ndi rifari wathu amera amene pakali pano sakuoneka mutu wake mutseka bwanji Abanda. Okay, na akamba akapitozo ndithu last time mene kunapereka generation lifeline inapelekedwa kwa the first 50 units mene anthu osachita bwino pa nkhani za chuma angathe kukhala nayo. Now imene zonse ndikupanga eco sentiment imene komano I think zinthu zikanakhala bwino mene sinakabira kwayambira kuti akanabwera poyera anthu kutuza position ya company kuti libanje kwa zimene zonse zimakupasa ni justification. Obwera poyera ndani akhale ndani ngoti amera osi awiri ndi Eskom yomwe ya kwa kuti sindiyo nimene kuendesa company inde enawo ndi ma regulator. Now iniwo ngati mabuku anu akuonesa kuti mulibe capacity yokugwira ntchito amalawi amshuwa sanga akadisangale eti kukweza kuti komaso mfone je kuduka ndinafuna ndifotokoze kuti kuli ma levels osiyana mene amayika electricity tariff alipo ka chikitiko makhala ena single phase ena chanchani industrial commercial zambiri. Now zimene zizi zikakhala across the board zimakweteka kwambiri munthu wa musi mene akambira akapitini. Now ngati munthu wa musi akupwetekeka ndikuti koyambirira kuti magesi wakwera producer iyeyo sakupanga struggle akweza mtengo and uyu wamusi kuti income yake ndiapa ngono imakhala kuti alibe kuthekera kuti angasukula chinthu and zimapangisa kuti anthu azikagula zinthu zawo koniti pansika. Now utaona kaleso mavuto muje mashopu mu zinthu zimakhala kuti zopanda koniti anthu anakagula bezimene zichazi ifanye kuti alibe sochina mene angapange ngati anthu inafuna kupanga survive. So pokita kutsogolo tikanafuna kuti first of all pakhale justification anti-understated ifaki yake zinthu zachitika and popiola sibeni bobo kaina kukhala lifeline bena kutambaka zinthu jamine yoyo the point ndiyomveka kwambiri. Anti akhale bwino popita mtsogolo. Chabwino ndikuyimikeni pamenepo Banda ndithokoze kwambiri kupezeka kwanu pa program kwaunikira zinthu zofunika kwambiri. Akapito mutseka bwanji. Ine imene ndingapemphe nchakuti amera asapange manyazi anapasidwa udindo ndi akuzera malamulo aziko muno tolinga chawo chimene tinapasira iwo wamphamvu nchoti azipanga regulate nkhani ya magesi. Ndiyo nkhani ya magesi kwambiri ndiyo vutirapo anthu kuinvesta nenkofunika kuti regulator ngati mmene amapanga kuja amalawi zovuta ayi ngati mwafotokozera bwinobwino ampesa zimene mufuna kuti munene ndiponso iwo aperekanso nkhawa zawo ndikukhala pansi ndikuziyang'ana kuti nkhawa zimene apereka malawi mmene Eskom ilili umbanda pakati pano chimene chinavuta mu ma-KPI kunali umbanda vandalism iya usakhala vandalism iyayi koma kuba kwa ndalama kusamala kwa ndalama kungopanga malozi osayenera kodi zimene zinatha mwina kumene koko kuli matuba ena baholo ena amene angopanga liki kumene kukupita drama zoti anthu mwina azikanawathandiza mwina zikanathandizaso momwero omwero ndi akukhala kuti awunikira bwinobwino apereka mapepalaji anthu amata kukhala pansi ndikuyangira kuti komatu ukuku ine ndio samfunika increment increase ina iliyonse pacho ndi drama zanu mukumayika kumbali kumene kuti zikupasani inuyo
kuti mupange improve ma services. Ndakumva. Wina lesa avomereza Eskom yalepera mchaka chimene chichi. Ndi mavuto ochuluka ndipo ili ndi mavuto ochuluka. Nkana ndrama akukhala nazo. Nthawi zonse zikuti ni ndrama zoka komanso ndi usogoleri wa kampani. Umene umayendesa bwino zinthu kuti ziyenda bwino pa kampanipo. Maka kumbali ya magesi. Ndakuthokozani kwambiri akapito Layana akuti uve umene unalipo kumbali yakayendesedwe ka ndalama kukamba uve umene unali kumeneku kodi unatha dzimbo zimene mumatulukira ndalama munatchulapo koyamba kuja mutseka bwanji Layana? Ayi chomaliza ndikungopempha anzathu akumera komanso anzathu aku Eskom kuti maprogramu ngati awawa tikamakuyitanani muzibwera. Mwina mmaona ngati kuti muzaphikidwa, mmaona ngati kuti papande kuti basi tichizachita manyazi, koma actually ndi mwayi oti muthafotokozera Malawi and Malawi munandikukhalanso mbali yanu foti akumvesesani. Uthenga omaliza apa wina walemba Lawrence Mtima Munenenji kumchinji akuti mabilo amadzi amakhala ndi low, medium kapena high density. Bwanji Eskom izikwezanso ma percentage milingo ngati momwe madera alili osangoti across the board apweteka anthu timalizire motero. Chabwino program yake ndi imeneyi ya kulinji pano pa Wireless Times. Ndikuthokozeni nonse, ndithokoza Marvin Banda economist komanso Greenson Nyirenda ndi John Kapito kukama tikumanenso mawa kumankhani ya magesi ndi imeneyoyo.